buna ritukorinde rionsi karibu sana seri umuroberi oyoiga ongingere ngogingere buno koretwa Osoro na Osoro the actor na incho mwana moko Getamutamu Sigara tukosaga fegi na inde buna kawaida. Asante sana Nyomenda ochire ko represent Osoro omurwire baro tarabwana lakini Mario wangu nyakora ari buno gwancha kwanya sai kole na ki Nyomenda Biyande mmente biyande na agatenga ka ke ona ki korwe kenyoro Nyorembe yabire nsatore ondo rwarete aya tokonya gusabira Osoro minto anyare koirana nari buya bono ayekero gwasoka gocha mwibulio takurameti chinse chinga yugo chi botuko ya na matebi mama na mangana rita NDIZI TV tokwegerie togosemia ninde tokubagokia ere buya kabisa kero mwibulio gotebi omwana igo igakumanyanga mama no ali na inche lakini bono mwibulio ndekanga igagotebi genda guchiarie barimo kabisa iseseye maite okuno koragereria omwana buna bono nkunyora omuntu gete gochisoba omuntu gete ndebe soba ngo abwata abana ngebaniga lakini rie tanchite kurama abana nichi barimo boniga buna tokwaniga abana bae babiri bari ndebe chirejo bari babiri chire yemo chibarimo abana ni mete ya gochotebe ngaro geira abana ekina kikero Nero neighbor yaye tari kwanza neighbor umuiri ngai garo chebo abana bane basomire lakini akisetani nere setani omwana oliriria ko graduate wiki ga bonsi edo ya penetinga bonsi riba ko graduate na riba bete chibalimo mpaka muna to kwanega ne chibalimo nche kero muntu twachagete kunya gokoro botuki omwana oyo moke ari class 9 ebalimo na rieri takumurama bono into tokanitiririe wiki ya into tobalete riri ne wiki ya mwe chikabanje nimoganyite se chire omwana ori na chacho onge tokunchoreri tinda tingo tebe ningo lakini tigakurama omwana oyi balimo okuno komokoma gokoro okumuragereria era akumanya nche ninsoma nche ne balimo no mama na roti ai kwani ko ibintu bune bono bikokora kanekenyo yo konyora omwoibori akorama omwana mang'ana manene omwana kagochi kwenda gochiga ubwonchoka enda kwanya gotebe nga kwarogeirwo omwana naende naye maito oromemene yentege kera kindi yekuragereria bono rangere omwana oyi gento tagite abe ongo kotagite abe sesa moroke sese urusana moroke line nake togona kumtenye sese motebi yorusana abe yankan wanto bale bagwanje sese chianka tigabe yorusana iliye kongentwa onga tate balimo tigabe balimo akure para akure aruschianga na bora nyana inche kinkaste ne balimo lakini ndata bonde ne balimo lakini ongo tate ora komana balimo moroke balimo enda para Nyomenda negatinga no togenderte no moyo tigaba ibuli baruka abana babo ikintu batagita abana babo abaibori mwatwara chinkwana chingiya n'abana baino amatusi naga neiri lakini taga neiri ende mono lakini obona tokwanera omwana buyaiga anyare kago chenchi chimbo chai nabo mwana akumanyanga aga lakini koko motumbe ngana ometa kuiranana ona okote umwana nga sesembe tolibageni na bamwa bageni bagocha mwana onyoranga mama nande tindi bogeni igawa kwebisa bageni bagosoka omwana umanya gosoka talibuya nainde nchere ya baibori bando konyora ya bakorete ki abageta abana oyo neranchite oyo amwangete baka abana bande banyo bakora ki bayiranana arafu bango oyo omwabo ori okonya koramo abaibori tigababa ongo kobarama barame bonse tari ngoro kinganchite oyo mono ori mwangete obagwa abana abaibori eteribuya tianchere terikoreta bichangiya ngokoramo mwana muticho kogera gwete onyore esabu mia social mia siaria ateraria nyoro senteni go 20 kwabuli none kanseli ngo kuira enkwanya korora kende tari kaniso kare gochi ebinto bya ugochi bintu ebimbiri gokoruga nabo konyora aro murimo nororia oro mworo runori skuru kanororia wanchite pipipi njenga nchite English na ro maite gakorika akumanya ni English akorwara kuna njena kaigure chemistry agoka kwera nale kwaka na igu biology agoka
akokana kokara nari kwita tutika mangana ye chemistry lakini bono konyora ai whatever English kwanjete inchebu na sigara English nkwane mo chaka konchororo merwa nega ga monso na sonere tinyero mankore timera bono nchenganje esabu na bon kwak lakini on English timaite senko soera yani kero mwana na bwate sa maite kero muntu no nayo mwiboli iye ntonkero maite okora nende nkero tamanyiti omwana oyo ne arocha gokonya kabisa tali kero mwana orabo munyagitari ne abayo anchi to munyagitari to onte mwana okoro mutangi mbako mukogoti na mbaba banyagitari okonyoro yo mochiro banyagitari yo ndo chire lakini mwanche iko tonya kumuteinye skuru ya gusnite kyoberete carpet skuru ya to koramero mwana no kumukasi yani okomokoro mwana afili yani igara sata bwana tikoba kabisa buna Nyomenda atebo oko bagua konyora bwante tose lakini mono konyora mongina antitabana bamura omogaka antite kinyaruka bwana insachinde kwanyora omogaka nero kubwata chibasi chinyinge kubumongina obeka baisike buya mongina gagotema abamura bachaka kuiranana hono ntatu minto tatu anchite babo Nyomenda akobabigorera chianga intutari gutogora gusika akobagorera obagorera obochanchabe yani bolinga nyoinje ningwati nkwegugeto nonga na ire nakonyiro omonto oyo tigato turiti abana equally abaiboli oyino omoremesi mori nende tigotogotigera rende omaite nainde kero korama omwana tutebe no muramo no ene matusi ayaigatwa matusi nara amabe okorama omwana erengere paka oteba gaki oyo mama manyagaki turiko take time go correct omwana nainde bono omwana enda ongene school enda itumati takunya korengereri orero ori bwango korera kunya korera bweka kwaga ni omwana ende school aite komwete stress kuruka gaki abibori omwana oyo irete school igomwirete asome guchisemi chobongo lakini ejiga chia maisha iskobu na komenya nabantu oine gasi omwibori togani omwalimu agokonye kiakiri na moro ikorogo moro ya iskoga ya tali gusenga Sunday school kagaro kwira omwana ori tukorigima oganya bali ba Sunday school na bunga bakwegeri omwana buna komenya charity begins at home chakyo mwana buna komenya nadia kunyara no Sunday school maite no ndi mwana kunyata mwalimu oyokoreki mwalimu osenki osokwe mwalimu ari mutwali gukora mu muntu bali miyi turukwego omwana ori taibo iri na maramo ayu igo mokineti ese environment yokonya kumurama ora mama gakonya kondama ne bana gosa amatusi kawaida na bera abikwanze salamu nkogosa tuli kiro muntu nkogosa lakini njira kyo okogorora omonto arorenga na gosa ngai ni lichara na buna manya abunkwatole gankwato ya na kwata gusene ibikombe nyomba ko ire loss lakini nakyo komotebi tata ekwabe balime kwabe choka gwate ibikombe atata to minono bwali mu rusi binde kabatiata koretale ya na bara abe bono ebalimo buna kwamuruka arusi binde ate kagwata okumwakira chingo bosena kyo komote tigatogorora nesenchera endonge tata mama bwaterana tebi mwana ino iga taliga gokoro iga ongene remote ko batugotia motengo chia ongene okoburuga ditukolitanga na bago tuguranga isano iga 6:10 to muramo moi punishment yo kurara nchara kupotea njia ndio kujua njia na kufanya kosa si kosa ni kurudia kosa lakini na kile ndo okoro mwana tairora ligoso njira kikwamo seomia bono rantokonyero ntigensa butan tebeti gambo bigwa ondame mambie enko irora ligoso rinene mendinga ki okondama aywere tinkomanya manyinga na ki eyune kawaida nkokorega na ramu twaska guchimutu ndame akasagana aka ebintu mbire ebi bya kawaida moisi oyo tinkwe ubobe nabonko ubobe lakini tinkwe ubobe bunoranda momoticho ebalimo enkokaki toyeye nkorore gutora gimere enchafe embeche bano niri so gati amainega ekwatoy kaki nkorore buna chire gaki unda amego
naende bonochi nyasaye buna atakali nere gose seitani nere utakali gose nyasaye togoteba ondameigo tinda mwana otaragoka maino omaita maino nabakomerera nigasoke mnariye monyamori kwa murama tiga gukasi omwana ogo tiga omwana ogo aberiraika motebika kitata no muyore lakini gente kengeri gokoruki ngeri gokorugo kwa mogorera buya mwana agoteba aro mama nantakireta amaya nero ibwata buya iyo otagotaka okogechia yegaki okwa omwana omoyo gogokora buno otagete naende nona nabokora by the way keroro moibori nabo oko lead by example ntonga gotete onkotete koruga inchungoroki kwabekira machi aberire kwabeka obosi atogota kwaruga njakare na mete kero koruga obokima goiko koro musaraba iga mama ominto nje nakarura akobeka obosi mwatio kamusaraba namanye go bwasise nego inkende na kekorugoro nkego toita nchabono mpaka bono buna nkinetiga kero nkurugango koraiga talinge senge nchonkagirete no go bless mamonso metibo ende nkamanya nimbuya nabongo korea kamusaraba kane nagendera kuruga biya onyoro moibori nande asande oramo mwana otene noramo mwana kesa kukieke kaini kieke naiborete nona metenya ometo mwana ori agokoraki akoiranana none jirani engenjerio koramo mwana none jirani chiawo chiko igubu no komorama mba komusika omwana oiranana na bora nyore andake onyentire ingo nkyo kweresa abantu nkyo ko batebi atara ngenta linde gusonda obayibalimo barimo gero monto oramo mwana barimo chijirani nchiro chitagotakereti maya onyoro onde omokori akabusaro iga abe barimo umaite naende nayo kwiragire monto iga goteba ni moro gabe barimo mamu mwabona namitenga ki ne barimo batagire teribia naende abaibori mon ebo ni tabire ise mama baito motwabere okonyoro mwana gakora ligosa sinini yakumute igonga korusobo iso ikonga korusobo iso kesa kukieki abana bawo kina bamaite isono mobe bakomusika eti kwanza mama igatebete ibintu tokore ibinga kurusino torochi bono kwasaliria maskani ya bana guchista to mwa tiga tosikane onyor nainde kora tiga kego sigara ndakunacha abatata bare bagocha banywe genteke kiabo kanyuna maskani kora korugari inchukoraki inchurara rara ukire tari ngonge kora abana korugari abana bamete ngakitata tabwati maskani mpaka yani mbali ko bafuri bataye basani baba ngaki urintata nini bawobwete nainde istoshinga eba obwete mbago sigeti mangana ryo gocha kwa bara makeroti ndero kwa nyure kiao ntokani tio konyunkoro marua ya naro namaya gutiskali nabo banko tabari nganko reduce your stress ninko ntokora utafiti tobatebi kaiga gese NDIZI TV lakini nende umuga kekero kwa nyura maru kwa nyoharanga au gukora kwa teba Kisii gose kwara amabantu to kwimoki kali okunyara gocha nyomba oragere na abana ko bararire musaganto kao etinerenserara usigenda bulire ngora igo orare ku okonywa maruo go kirete ka ntorigo kana amaruo arukanyo goseko kokonyora yemia gotindi kwasareka kanywa ya 20 kanywa ya 50 to ikieke wango kege okora kwa bibalimo kwatuguta yani kwatuguta maskani yao netaba mwao yoketa gosike no isiko gali mba gosika no bakora igalime bagoteba mari oyo korundie gari lakini maroko bankwira nare gakwagura tabwati yanga tabwati ke koro yaya sika bantu isiko bagosike esike ye gutakira nayo monyene oisike omanye ingonyo maru ni gankoba ingoramo mwana one ngochiara ko begente kinkumurama kelio koramero mwana na kyakoba maite haki aramama ne yentege anendari matusi na kwanyora kwanza banyina banjite watumbo mwanenga ijaye ora manyora bono kawanjika iga kakokora bumara ingora blame ingo no liye customer gusena yo kwa matetinga meto kwenyori mwana naki igo mo maraya ngotaji kabole mboro nkango nagenda egenteke nkora mundore naki nakikebe nikebe uzine kia nainde nabenga ko kero wa advice yo mwana ako matehinga
tobasa ko banu naba murabali tutebe naba mumuro nyarebe iga to takabana bawo batumie gubune example kaki kogera uba begete bobe tiga babe naki kaki abana bali ba muntu gite na kiro muntu mutagwisika buna abana ba igo besigete kogera abibuli babo baba kineti nesiko baba chogete baba begetera iniga bamete ngochia tugwento gochionge ni kansa ngochia onge no muntu okora ni goso kumuira ngora kwa muteniga kwa mugorora tono tiga kokora abana bawo babe bad examples tedi vuye kero kwegu mwana wago tebu ngati nkonyara no mwana uri aseki asarigete agwete ngina omonwe perepe aja gukwikaransi sunya gwekorera amatemu awa bene konyora naye gwachageti omwana oyo kokora obumaraya koba gutara kirase omonu ebalimo naye gwachageti tiga togorora abana baito buya ukora moko yare kunyara omorame no ene manu yembori yare ko bafatari abo kwere bucheri oneri omonto bwe bucheri ena gukina twenda tuya matumba onyora nande abaibori abana abaibigori ebikembiro kwanyora ne first born o misbehave kwamurama mangana manene tomaiti naki abana baba kembaro omwana oyo makemambia arachara momogeni ngai kumanyari Rusia osenga kyo mogeni ara korore omwana tari kumanya ngi kwamurama maite ngaki ekwa motogi au erona kulitaru kuigu mwana guteba no mokani gokumukana ta no mama tari guteba igo nyumba ono kwasinu nakyo gokoro ikeri no omwabo mukani omwabo ni simba maite muntu gochakora mama ngana manene oyu Nyagetwoni oito konyara to wikange ne simba ono tiga tonyare gotebia abaibori gadio mweri onge gokogorora omwana nyenzo kyo gutumia komogorora senchire ndonge amatusi yaya akira ngora naba betore intubu na abana goche smole lakini gakina intu togorore kuteleza si kuanguka naboko onkonya ogotereri kolitinka guikanse nkororokera abu nyandire ni sabali buya mono sana so ko baba tengeri baito kirari tuko chinsa ibere chamargoba nege pindi keno kemo kerikeri ngingere ero ninche sigara na inche Nyomenda karibu sana tumirane mambi.